Wel, am le ydyn ni'n cael fan hyn ynghylch y gwartheg heddi, ynddo fe. Wi mewn cwmni da yn arsylwi ac yn gwylio'r cyfan Denley Jenkins. I ni'n mwynhau yma Denley, ni'n cael bore bach da. Mae straw yma, mor belled, wedi. A gwartheg o safon, mae'r crowd yn dechrau ymgynnull yma hefyd, mae yna bobl dychryn yn dod yma. Yn union, ac i ni yn symud mlaen nawr at dosbarth arall i'r eidonau, i'r Bustach, a mae'r pwysau'n cynyddu, mae rhain nawr, wel, o gwmpas y 400 kilo, lan i rhyw 420 kilo, ac eidon pert iawn fan hyn efo Geraint Jones o Stradmeirig, ger swyth yno fyna. Ori, Geraint Rocky, maen nhw'n gweld o fe. Rocky, fel yna mae pawb yn ei nabod. A Rocky'n dod i'r ffair eas blynydde, ynddo fe? Odi, mae'n dod o salwi, mae'r teg, a mae'n dod o un neu ddoi bach i cadw diddordeb mewn i'w gyrru. A fe sydd ar eidon trwma yn y dosbarth yma, nawr mae'r eidon yn 424 kilo. A fewn 1 kilo i fod dros bwysau fel yna. A mae fe'n eidon pert iawn, ynddo fe? Odi, warau teg, odi. Yn gywir, yn llawn cig. Odi. Ond i chi'n disgwyl i fe fod yn reit dew ac yn reit weddus, achos mae Geraint yn gweithio i gwmni sydd yn gwerthu bwydydd. Mae siŵr cael e'n chip. Mae siŵr gael e cost preisio. O, garantid bod e. Odi. O, na, warau teg. Mae fe odi, edrych yn dda i warau teg. Yn ei gwaith da, mae wrth i fod fan hyn. Mwynhau hunan wedyn ni. Odi. A dau brwt sydd yn cael nawr y gwaith o feirniadu y dosbarthiadau yma i'r gwartheg ifanc, i'r gwartheg beef ifanc, y baby beef. A mae wedi cael bore prysur, ond mae wedi gwneud gwaith da hyd yn hyn. Mae 40 yn mynd to nawr, a licio ni'n dewis, jobyn anodd nawr i gael y cyntaf yn hyn to fyd. Wy yn gweidon Geraint, mae rhai fi wedi. Odi, warau teg. A maen nhw wedi teithio o bell i fod yma, wedi teithio lawr o Swydd Efrog, wedi teithio o Fryste hefyd, y teulu Cheeker, mae'r Everats yma. O ie, odi. A wedyn mae yna un yn gymarol leiol o Llanelwedd. Odi, Tisha, Llanelwedd. 4 eidon, werth chweil fan hyn nawr. Odi. Fy ni weld 2 brwt y beirniad mynd o gwmpas i waith. I'ch atgoffa chi, mae'n amaethwr, mae'n cadw defed, yn cadw gwartheg wrth reswm, gwartheg limosan a glas Prydeinig ac yn contractiwr hefyd, yn contractiwr amaethyddol. Felly mae fe'n ddyn prysur. Odi, warau teg, odi, a mae'n neud y job mae gwerthu lloi bach ifanc potensial. Show potensial, Show potensial, mae warau teg yn neud good job yn ei warau teg. Fel arfer, mi fydde fe fan hyn yn y cylch yn dangos, ond eleni yn cael swydd arall a braint arall. Fel i chi Denley wedi gael wrth gwrs fan ni sôn am hwnna'n gynharach. Yr eidonau yma nawr yn mynd am dro gwmpas y cylch mwyn i gweld nhw'n symud. Eisiau gwneud siŵr bod nhw'n iawn ar eu trad ag ati, a mae hwnna mor bwysig yn Denley. Mor bwysig, yn wedi gyda ifanc, mae nawr, a dwi'n mynd i ddala'r pwysau ymlaen y blwyddyn nesaf yma, a bod nhw'n cerdded yn deudi nawr yn y fe. Ond warau teg, clas bach dan ar hwnnw. Geraint yn cael chydig bach o drafferth ar hyn o bryd i gael ei eidon neu gerdded y ffordd mae eisiau fe wneud. Rockstar yw enw hwnna, ond mae wedi mynd o'r diwedd a tipyn o ffordd i fynd, felly ddwn ni nôl at hon yn y man. Mae'r bawd i fyny, 2 brwt y beirniad bore yma yn osbarthiadau'r beef ifanc wedi wneud i benderfyniad a'r garden goch yn aros yn lleol yn mynd i Tisha ger Llanelwedd Denley. Ie, eidon cyson iawn a teidi iawn, wedi smart iawn de. Ac unwaith yn rhagor, mae'r beirniad wedi stico at yr un math o anifel, wedi stico at ei deip, wedi stico at anifel sydd yn gywir, yn siapus, a mae hwn unwaith eto yn ticio bob bocs yn hynny o beth. Eidon arbennig, Denley. Eidon dafn a dŵr ydy, gori. So mi hwnna'n
bydd e'n danger, fi'n meddwl, yn y shortlist ar y diwedd. I chi eitha reit, achos mae'r bencampwriaeth i ddod nawr nes ymlaen, y bencampwriaeth i'r eidonau. A wedyn mi fydd yr eidon buddigol yn mynd mlaen yn erbyn yr heffer buddigol. Felly mae yna gystadlu gwych i ddod fan hyn ynghylch y gwartheg drwy'r dydd. Felly dewch nôl ato ni nes ymlaen.